Watée ka meukarat-meukarat geutanyoe, watée ka brat-brat meukarat teuh. Ha, até pun até na masalah-masalah rayeuk dalam donya nyoe nyang jeuet keu beuban geutanyoe bak tahadapi masalah nyan, maka geutanyoe langsong han geubi meungadu bak ureuëng. Geuyue nyang meungadu bak Allah. Nyang keu seumayang nyan meungadu bak Allah. Beudôh tanyoe jak peugah haba deungon Allah Taala. Watée na saát na peukara besar teujadi, geurana nyan musibah, cobaan geubri lé Allah. Ha. Ka lheueh na dalam ileumé Allah Taala, ka lheueh na dalam takdir Allah. Rayeuk masalah watée geurana. Man baroesa watée geurana malam jih bak uroe raya keupeuet. Ha, karena teungoh reutôh ujeuen. Ha, ramé ureuëng hana geuthèe ya. Ha, geupike lam ujeuen nyan kan teungoh geurana, geurana. Ha, bala geurana nyan, geurana cobaan geubri lé Allah. Musibah. Karena dengan sebab geurana, huru-hara donya nyoe. Ha, teujadi su'uem donya, óh lheueh nyan bak kayée duroh bungong. Ha, karena pakon di saat teujadi geurana, iji peue kheun pori-pori bumoe nyan teututup karena meusapat cahaya, dua boh cahaya. Lagée peunan ni don, lagée meusapat tupie ngon su'uem, kreueh. Ha, meusapat teulalu su'uem, mata uroe su'uem, nyan geurana nyan keujadian jih su'uem cit. Ha, iji makin dit ureuëng Ka'bah geupeugah lé ureuëng nyang peugah hikmah Ka'bah nyan na ureuëng tawaf. Geupeugah donya nyoe meugisa. Kiban cara geuputa lé Allah Taala. Meusabab ngon ramé ureuëng tawaf. Di antara hikmah ureuëng tawaf-tawaf nyan berputar. Memang ureuëng tawaf ka hana geuplueng ka. Nyan ka jeuet berputar jih normal. Ha, meugisa watée hana ureuëng tawaf, bumoe hana sauri. Hana tathèe lé geutanyoe watée nyan. Nyan hikmah. Ha, man watée ka dit-dit ureuëng tawaf lawét nyoe, karena na masalah nyoe masalah jih bala lah. Musibah. Ha, hana udeb pori-pori bumoe. Óh lheueh nyan di geutanyoe pih, ha, donya nyoe su'uem. Pakon hana teuhah. Ha, hana teuhah rahmat. Ha, angén ijak hana jeuet keu angén, lagée geutanyoe theun gipah angén, lupi-lupi iya, tapi jeuet keu peunyakét teuh. Ha, man, ha, lé geutanyoe kiban cara tahadapi, cara tahadapi jih nyang keu peugah bak Allah Taala, meudoa bak Allah, baca istighfar. Ha, na salah teuh. Ha, nyoe masalah nyang lawét nyoe geutanyoe peugah pih. Masalah laju-laju. Ha, óh watée tapeugah kan selesai masalah, nyang na meutamah masalah. Jadi na hana nyoe peugah bak Allah. Kiban cara tapeugah, seumayang sunat taubat. Beuleu taseumayang sunat taubat. Ha, beuleu lé geutanyoe taistighfar. Ha, karena nyan jalan keluar. Ha, nyan geutanyoe serba salah. Ha. Dumpu salah. Ha, pulom lagée lawét-lawét nyoe. Ha, teuma, na ureuëng tanyong. Ha, kiban man lagée jarom-jarom teuleuh nyoe. Tatheun keudeh. Hana sakét neutheun ju. Ureuëng peureulée keu ubat. Ha, mai droe na biya, hai lôn gohlom sakét ku. Ha, watée ka sakét kan tatheun cit. Berarti meunyoe kai jarom ka sakét. Nyan hana jarom lom. Gohlom sakét, eunteuk malam jarom, eunteuk malam sakét. Berarti ka peureulée keu ubat. Meunoe mantong tanyoe tacok hikmah. Ha, segala sesuatu itu sudah ada dalam takdir Allah. Allah nyang hana geutakdir lé Allah Taala, hana mungkin. Tabeudôh tajak muphom teuh. Nyoe droe ku ngon suntik ku jak duek u glé, icok lé rimueng bagi. Ha, icok lé rimueng bagi. Icok lé uleue sudong ban tamuphom-muphom lam uteuen bagi. Ha, nampu lé tanyoe. Soe sakét ikab lé uleue ngon keunong jaroe. Soe sakét? Berarti dia tacok ya ubi. Tapi kali peugah, lagée tanyoe jarom-jarom aneuk miet. Hana sakét geuikab di sidom. Ha. Ha, jadi meunoe, bék tajak peususah droe bak ata hana peureulée. Paki teuma mé suntik teuh, paki pulan, paki puléh, han teumalam meuninggai di suntik singoh. Na keunong? Hana. Meunyoe ka keunong, berarti memang nyan geutanyoe meunoe tadong bak hikmah, tak ada sesuatu yang terjadi kecuali itu sudah ada dalam ilmu Allah. Tameudoa bak Allah Taala nyang gét. Ha, nyang toh nyang gét, nyang keu nyang terjadi nyan nyang gét. Meunyoe memang jeuet keu susah, meukarat teuh, sama dengan meunoe tanyoe ureuëng meuiman geupeuamphon desya lé Allah. Hana ba meunoe watèe teujadi sakét bak badan, nyan beutacok gambaran Allah Taala geuneuk peuampôn dosa. Keunong jarom nyoe lam donya sigoe dua goe. Man na geucabut jarom uroe kiamat 20 krek. Ka han tajeuet, tapi ai peugah kon. Bak ipeugah kon nyan, ya, tapike awak peugah dan dalam lawa. Ipeugah kon. Nyan bak ipeugah, nyan tina ureueng peugah kiban lé mita jaroe. Nyan keu ipeugah kon. Hayu teuh keudeh. Tantang até ikheun peugah kon nyan teukeunong jarom nyan lhok baju tanoh-tanoh gadôh teuh. Mampu buatan. Nah, ha? Jadi bak ipeugah kon nyan. Nyan mantong ka ikheun, ipeugah kon, tikon. Ha, tacok haba ujong bak na kon nyan. Ha, oh ka ipeugah, hai kon nyang ka iteun-teun nyang ka isuntik nyan. Kon, kon, kon uroe nyoe jih nyan. Ha, bak kon uroe nyoe. Ipeugah lé suntik uroe nyoe nyan, 2 thon keu lumiek teumandum. Meutrok gohlom 2 thon nyan. Meunyo lagèe nyan cara na teumike, bèk na beuet lé, beuti droeneuh meunoe, han carông lé, na droe ubat. Ha, nyan geutanyoe nyan ka han item carông teuh lé. Boh peue tapike keu 2 thon treuk. Ha. Oh. Hai, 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 hai. Peue? Ha, duek lé, duek, duek, duek. Bèk gabuek, duek. Ha, beuseungab. Beuh? Ha, taibah beuh? Ha? Ha, beuseungab. Ha, aneuk Abia jih beutah-beutah. Ha, pet ju. Ha, ci pet. Ci Abia nyang na pet. Ha, ka pet. Ha, pet ju beuteungeut, bèk bleuet-bleuet lé. Jadi, ah watèe takalon lé geutanyoe, nyang belum teujadi lé geutanyoe bèk tapeususah até, bèk tapike tagohlom deuh, tapike nyang ka na-na ilèe. Nyoe nyang ka na uroe nyoe peue? Udép siat. Keu singoh keu lusa kan gohlom teuntèe. Dan tanyoe pih hana tatu'oh. Ha, segala sesuatu tapulang bak ahlinya. Ha, teuma ka bèk ilôn meunoe lôn peugah. Bèk gara-gara masalah nyang hana muphom masalah ka tajak meuupat. Ratib tantib upat mulai teubleuet mata sampai ngon keuneuk teungeut lang-lang teuliyo mantong tapeugah. Berarti piôh meuupat geutanyoe meunoe teuh. Nyan hana teungeut hana piôh. Peue ka hikmah nyan nyang ka lam ka raya that laba teuh. Tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, kan nyoe ka meuhi paksa lagèe hi na sipupu, meunyo hana tatheun suntik hai bi BLT. Ha, oh, berarti BLT masalah. Kan suntik. Ha, oh, dia nyai peugah hana itu, hana ibi meunoe, hana ibi meudeh, hana icabut nyoe, icabut jih. Hai. Geutanyoe nyoe kan udép lam donya nyoe. Ha. Seulama hana deuh positif dikeue mata zahir mudarat, geutanyoe han geubi suudzon. Nah, bèk tajak suudzon keupada ureueng laén. Nah, oh, na ipeugah lé jih DPR jih. Ya, lagèe nyoe tanyoe tuha kami ngapi bahasa tak ada debu. Nah, nyan ka ipeugah, nyan ipeugah bahasa Indonesia tajam-tajam, oleh tanyoe ka payah lok kamus pui lé ipeugah. Nah, ya mita susah hana mampu urusan. Tanyoe nyoe ureueng na agama, tanyoe na tauhid teuh. Na dang takdir Allah, na ipeugah ipat, di gampông pulan, oh, watèe suntik polio, dudoe ka lumpuh layu. Oh, lé nyan na isuntik gaki gajah meuninggai ureueng 15 droe. Memang ka trok watèe meuninggai. Ha, man sabab ini itu tu, tanyoe hana deuh tangieng. Nyang ilôn keuneuk peugah bak droe, bèk neumeuupat. Ha, bèk neujak peugah nyoe, neupeugah jih. Ha. Meunyo memang geutanyoe na jatah theun, cit meutheun keudroe. Ha, nyang bèk neujak peugah program droe, meunyo biet suntik, kuplueng, hon plueng. Hon neuplueng. Tinggai that neuplueng ka nyang beucok alueng. Oh, liang ka teuthai lidah cit. Ha. Ha, bèk tateubiet-teubiet taho, teuh ku lam rumoh kukurong droe ku. Kok ipike lé ureueng geutanyoe teuh ka keunong peunyakét jiwa. Nyan bahaya lom, ijak meutuan bulan, imé rumoh sakét, ipeugah geutanyoe kaya teuku ureueng. Lagèe na droe laju. Ha, geutanyoe lagèe na droe maksud meunoe. Tugas geutanyoe pasrah, tafwid alallah. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Ufawwid, ya Allah, lôn jok urusan lôn bak Droen, ya Allah. Nah. Meunyo hana tateupeue kheun, tateupeue kheun nyoe, hana tateupeue kheun jih, neubaca kulhu mantong. Tarikat ka na, dumpeue ka na, neubaca kulhu nyan, insya Allah ngon kulhu nyan geubi rahmat lé Allah Taala, nyang han geubi keu geutanyoe lé Allah Taala nyang jeuet keu mudarat jiwa, mudarat pikeran, nyan hikmah daripada kulhu. Ha, tanyoe meunyo tabaca le nyoe ureueng-ureueng laén meurumpok rahmat. Ha, meunan. Nyang keupeuet geuboh nan deungon seumbahyang tahiyat masjid. Pakon na seumbahyang? Karena tatamong dalam masjid. Nyang keulimong seumbahyang sunat udhu dan sunat dua rakaat antara azan dan iqamat. Ha, geutanyoe lheueh tatueng seumbahyang, geuyue seumbahyang. Pajan-pajan tatueng seumbahyang, maka geutanyoe na seumbahyang lheueh tueng seumbahyang. Peue nan seumbahyang nyan? Seumbahyang karena, kiban taniet saja lôn seumbahyang sunat udhu karena Allah Taala, karena Allah Taala, dua rakaat. Oleh nyan antara azan dan iqamat na seumbahyang, seumbahyang peue? Seumbahyang sunat. Ha, sunat qabliyah. Ha. Oh, tanyoe hana seumayang sunat qabliyah, taseumayang sunat dua rakaat. Saja lôn seumayang sunat dua rakaat karena Allah Taala. Itanyong lé ureueng, peue seumayang ureueng seumayang? Ijih lheueh azan, sigohlom iqamat na seumayang dua rakaat. Berarti kapan-kapan geutanyoe tadeungoe azan, sigohlom iqamat, selesai azan, tanyoe geuyue seumayang dua rakaat. Nyan watèe geutanyoe peugah haba ngon Allah. Berarti meunyoe ka le sunat bak geutanyoe, nyan geutanyoe ka toe ngon Allah. Nyan tanda. Makin banyak kamu melakukan salat sunat, berarti kamu makin dekat hubunganmu dengan Allah. Tanyoe ka jeuet peugah haba barangkapeue bak Allah Taala. Hai lagèe geutanyoe toe ngon sidroe-droe ureueng. Ha, kan jeuet tajak that barangkajan. Ha, jeuet tapeugah nyoe, tanyoe peugah pulan padahai. Igam hai jeuet peugah ata nyan, tapi tanyoe karena ka lewat meuturi. Ha, tapeugah jeuet. Ha, hana peue-peue. Nyan ikheun lé malaikat nyan pih ka peugah bak geuhnyan. Mak pasal tapeugah. Ha. Jeuet, hai bak geutanyoe. Ha, bak geutanyoe, geutanyoe meunoe nyang geukheun seumayang sunat qabliyah, sigohlom taseumbahyang droe ka itamong watèe, ya. Ka itamong watèe luhu. Ha, azan hana tadeungoe lom, tapi luhu ka. Sigohlom lé geutanyoe taseumbahyang luhu, maka taseumayang sunat dua rakaat. Nyan sunat dua rakaat nyan, nyang keu nyan geukheun seumayang sunat qabliyah. Walaupun i meulasah kali seumayang. I meulasah ka lheueh seumayang, ka lheueh geusaleuem, ureueng ka geuwoe u rumoh. Geutanyoe barô trok tawoe. Ha, nyan geutanyoe sigohlom taseumayang, na seumayang sunat lé dua rakaat. Han tareumpok seumayang gabuek that. Nyan ban tapeugah geutanyoe. Gabuek tini tu dum pulang kulét. Nyan berarti lé geutanyoe meunoe jeuet keu tanda. Tanyoe jiôh ngon rahmat Allah. Nah, nyan bak beu-e-beu-e taseumayang nyan jiôh tanyoe ngon rahmat Allah. Nah, meunyoe teukeudi ureueng nyang geutueng lé Allah Taala, toe deungon Allah Taala, lam teungeut geurôh geubeudôh. Nah, keucuali tanyoe na hal nyang laén nyang memang keuwajiban. Meunyoe tapeubuet nyan sunat, tapi ureueng nyang hebat-hebat, ureueng nyang dekat-dekat deungon Allah, deungon rahmat Allah, nyan gobnyan buet laén dum nyang wajéb-wajéb, buet sunat pih hana geureumpok tinggai. Meunoe cuntoh, Rasulullah, soe sibuk Rasulullah ngon geutanyoe? Sibuk that Nabi ngon para sahabat. Ureueng nyang sibuk geujak muprang, sibuk geupeutimang ureueng, sibuk nyoe, sibuk jih, óh lheueh nyan hana geureumpok duek. Tapi geureumpok buet. Seb watèe keu gobnyan. Nyan geukheun bak waktu nyang berkat. Ka geupeubeureukat watèe keu geutanyoe lé Allah. Ha, meunyoe teukeudi tanyoe rôh lam kawan ureueng gohlom geupeubeureukat watèe lé Allah Taala, wajéb geutanyoe masalah. Ireumpok tuwoe, ireumpok lewat, ireumpok nyoe, ireumpok jih. Ha. Nyan mandum tanyoe ngon geuyue-yue seumbahyang lagèe nyoe dalam agama, dalam aturan, berarti lé geutanyoe jeuet tagambarkan kehidupan geutanyoe. Artinya, bagaimana hubunganmu dengan Allah, bagaimana ridha Allah kepada dirimu. Nyan bak droe teuh. Jadi, tanyoe peureulèe tajak beuet nyoe untuk tapareksa droe keudroe. Tajak, tajak ék beuet, tajak deungoe kitab barangkapeue keudéh. Sabab nyang geupeugah nyan ata nyang nyoe. Ha, ata nyang na dalam aturan Allah, dalam aturan Rasulullah. Geukumpulkan pemahaman nyan dalam catatan. Lagée ureuëng peugét-peugét buku. Ureuëng peugét buku nyang buku bahasa Latin. Ipeugét terjemahan ngon bahasa Latin. Nyang tujuan lé geutanyoe, tujuan ureuëng peugét ngat jeuet tabaca, ngat tateupeue tanyoe nyang ureuëng gohlom, nyang gohlom teupeue. Watée ka tabaca, ka tadeungoe lé geutanyoe, lheueh nyan kan tagambarkan keudroe, berarti lagée nyoe dalam agama tanyoe pakriban. Kan nyan bah. Kan jak baca-baca, kan jak ék-ék beuet tok. Tabeudôh taék beuet, alhamdulillah. Ka rhoh tanyoe lam kawan ureuëng jak, nyan rahmat Allah Taala rayeuk. Hai tabak geupeuampôn desya teuh. Nyan meunan teukeudi tanyoe le desya, na uroe nyang hana susah-susah, tapi. Dai tanyoe bék tajak tamike bu. Atau donya nyoe pakiban ilée ukeue, kiban meunoe, kiban meudeh, kiban lagée nyoe, kiban lagée jih. Tanyoe ureuëng Islam teuh lagée nyoe. Tanyoe ureuëng meuiman meunoe. Sesempurna-sempurnanya kehidupan dunia, maka dalam perbandingan akhirat tetap han sempurna. Ka lheueh goe cerita, geuklik Saidina Umar jameun. Bak saboh uroe neubeudôh Saidina Umar neujak u rumoh Rasulullah. Geukalon Nabi éh geuklik Saidina Umar. Hai lagak teumpat éh Saidina Umar ngon Rasulullah. Nabi neuéh ateueh peuleupeuek kurma. Ateueh bleuet meunyoe bahasa tanyoe. Lagée ureuëng jameun, geumanyum bleuet, geuleueng iyup rhueng, geuéh ju. Leupie ya geupeugah. Nyang ka alasan ureuëng awai. Jadi bak saboh uroe Saidina Umar geubeudôh geujak kunjong Rasulullah. Geujak u rumoh Nabi, geujak ziarah Rasulullah, geukalon teuk Nabi neuéh. Watée Nabi neuéh dalam rumoh Rasulullah, watée geubeudôh Nabi, neukalon lé Saidina Umar bak rhueng Rasulullah meuricah ôn kurma. Lagée tanyoe éh ateueh tika, lagée meumanyum tika bak rhueng na kan. Taéh ateueh tika ngom ataupun tika peue kan, tika teukai. Kan meuricah nyan, meunyoe teukeudi tanyoe meuangén-meuangén badan teuh. Geutanyong lé Rasulullah, "Limadza tabki?" Pakon neuklik? Geutanyong lé Rasulullah. Nabi biasa keudroe. "Pakon neuklik, Umar? Peue na masalah?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Kiban han lôn klik, ya Rasulullah. Droeneuh Nabi akhir zaman. Droeneuh penyelamat umat manusia dunia dan akhirat. Pangkat droeneuh, ya Rasulullah, tidak ada yang lebih tinggi daripada droeneuh. Sedangkan teumpat éh droeneuh, ya Rasulullah, pakon éh tampil lagée nyoe? Sakét até lôn, ya Rasulullah, meunyoe teukeudi lôn kalon droeneuh lagée nyoe." Nyan Raja Kisra teumpat éh jih ateueh ija putra. Kisra nyan kerajaan nyang na di Suriah. Romawi, awak Romawi kafé jih. Ureuëng kafé, penyembah matahari. Nah, sedangkan di kaisar-kaisar Romawi nyan, ya Rasulullah, seubeutôi jih teumpat éh nyan kon keu jih, keu droeneuh. Ka geuprotes lé Saidina Umar. Empat-empat geuh. Neukheun lé Saidina Umar. Geukheun lé Rasulullah, geukheun Rasulullah. Hai Umar. Kunna, geutanyoe nyoe, orang yang ditakhirkan kebahagiaan nanti di akhirat. Sedangkan mereka yang tak beriman, mereka adalah kaum. Kita ini satu golongan. Kunna qaumun. Kita ini satu kelompok. Yang kedatangan geutanyoe di dunia geubri jatah lé Allah, tapi bahagia geutanyoe geukeubah uroe kiamat. Tanyoe nyoe golongan yang akan mendapatkan kemenangan, kebahagiaan nanti pada hari kiamat. Bék gabuek teuh. Na jatah tanyoe maséng-maséng. Sedangkan mereka adalah kaum yang ditakjilkan kebahagiaan mereka di dunia. Allah Ta'ala adil dengan hambanya. Keu kafé munafék geujok inoe hi seunang, uroe kiamat hana sapeue na lé. Itanyoe ureuëng nyang beriman. Geubi lam donya nyoe sekedar untuk mempertahankan kehidupan. Han leubeh. Teukeudi meunyoe leubeh, takubah, nyan kon geutanyoe. Ureuëng beriman leubeh bak keubutuhan pribadi, maka geubagi keu ureuëng laén. Lagée nyan ureuëng meuiman, apa? Wahai Umar, teunang droeneuh. Tanyoe na jatah, tanyoe nyoe kaum nyang geupeuteulat seunang lé Allah. Teuma ngat seunang geutanyoe inoe lam donya bèk susah, bèk tapike keu donya nyoe, pike mantong keu akhirat. Susah tanyoe lam donya kan gara-gara tapike keu donya kan. Hai meunoe, nyoe meuseu teukeudi nyoe uroe-uroe biasa. Geutanyoe hana breueh di rumoh. Deuk nyan peurasaan tu. Ngat bèk susah teuh pat bu tamita, pat breueh tacok untuk tapajoh bu. Cara ngat bèk susah bagi, niet puasa jih. Nyan keuh nyan. Nyan penting ka masalah. Akhé geutanyoe paki nyan. Paki pulan, paki pulen, paki meunoe, paki meudeh, paki lagèe nyoe, paki lagèe jéh. Nyan keuh nyan nyang geukheun ureueng dalam donya nyoe banyak masalah. Teuma tapeugah aneuk-aneuk, turun nyan meukeuna aneuk. Aneuk miet bèk tatanyong-tanyong ka lheueh pajoh bu, asai tatanyong ka lheueh pajoh bu, deuk ya ju. Ci bèk tanyong-tanyong, pui, ui, ui, inan. Sabab aneuk miet droe jih ngon meu'en, ka tajak seutôt. Taseutôt tanyong hai kawoe lé ka pajoh bu nyang sakét pruet keu treuk hai kupubat ilong ka meunoe ka meudeh. Nyang na bu tok itanyong pangkot mak, katan hai pajoh. Watèe hai pajoh meumpet-pet treuk. Andai kata meuseu hana tapeugah sapeue, udép ju lagèe udép droe, meunyoe iwoe peue nyang na ipajoh, hana masalah. Tapeugah lé geutanyoe nyang sakét pruet, ini itu, dum pulan puléh, mati manyak-manyak tanyoe jeumah, boh teumeureu tapeugah. Hana ko. Kanker pruet teuh. Hana ko ilhab darah teuh. Kamé ung teuh geutanyoe nyoe, ka leupah, ka leupah peue kheun, ka leupah ca, ha? Padahai hana meuurusan pih. Aneuk miet lagèe droe ya ju. Susah lam donya meunyoe tapike keu donya. Tapi meunyoe udép lam donya nyoe taarahkan droe geutanyoe dan aneuk geutanyoe bèk galak keu donya, nyan hana dawa. Kiban cara lé bèk karu-karu keuluwarga teuh. Jangan ajari mereka cinta dunia. Na beuna dumpeue, tapi peurunoe bak aneuk, peurunoe bak cucoe, bèk bulo keu dawa gara-gara bulo keu donya. Ngon syarat teuh saboh ma saboh yah dawa, gara-gara hana saban weuek hareuta pusaka. Nyan dawa ureueng. Meunyoe ureueng ka karu sabe keudroe-droe ngon syarat, nyan bèk jak peugah jih hana hawa keu donya. Dawa ureueng bak donya. Ka lheueh geupeugah lé Saidina Umar, lé Saidina Umar baroe jih. Seubeutôi jih iman ngon Islam hana dawa. Allah Taala ka teuntèe Tuhan nyang mencipta. Rasulullah itu utusan Allah. Soe Nabi Muhammad, pakiban Islam, pakiban iman, pakiban teuntang keesaan Allah, nyan hana pakat dawa. Hana tapeugah Allah Taala dua droe. Sepakat geutanyoe Allah Taala sidroe. Sepakat geutanyoe rukon iman nam. Sepakat geutanyoe rukon Islam limong. Dan geutanyoe setuju teuh. Yakin teuh Nabi Muhammad adalah nabi akhir zaman. Meudawa keu ureueng tu karena asoe pruet hana santong. Dawa gara-gara beda permasalahan dunia. Ngon donya dawa. Meunyoe hana pakat peuseulamat donya, nyan hana dawa. Karu peurumoh ngon lakoe. Kan gara-gara hareuta cit. Ho pulan, ho pulen, pat nyoe, pat jih, pat meunoe, pat meudeh. Hai hareuta kan geuyue jaga, bèk roh geutanyoe ureueng peusia-sia hareuta. Geuyue jaga, bèk rhot bak teumpat nyang jeuet keu nyan geuyue jaga. Keu masalah na hareuta geutanyoe, tapeuguna bak agama hana lalée tanyoe ngon donya, nyang geuyue bah-babeh keudeh. Geupeuna donya lé Allah, geujok keu geutanyoe ngat trok tajak keudeh dalam Kadang-kadang meunoe, nafsu geutanyoe masalah. Nah, nyan cara tapeuubat droe teubacut-bacut, istighfar jih beuleu. Nah, nyan asai ka meunoe meudeh nyan cok ôn tabah istighfar ju. Tajak mita paki hana seuleusai, tajak meudawa juga hana seuleusai, hana habéh-habéh dawa nyan, mana habéh lé. Nah, teulama mata uroe iteubiet rot barat, oleh nyan ilée mata uroe iteubiet u timu ilô barat, angén mantong ijak-jak, nyan sabe-sabe na masalah. Tiga that angén, tanyoe ka sijuek teuh. Nah, até pakat bloe kipah angén meusigoe. Pok celeng-celeng jak bloe kipah angén, dudoe sidroe sakét, sidroe sehat. Nyan teuh udeb kipah angén karu. Nak meudeh bèk bloe bongkar. Bèk jeuet keu dawa. Lé ureueng sakét geupeugah, "Hai neupeubuet kipah angén tu." Oh, tapeubuet kipah angén. Hugôp keudeh mak itadong dah idroe na hugôp ni idong sijuek aku. Mang ka payah tamah kama saboh treuk. Ha, saboh kama bèk na kipah angén, saboh kama beuna kipah, ha? Ka karu lom. Kon ngon donya nyan phon peuna dudoe peugah dawa. Ha, nyan meunyoe ék taseumiki tanyoe keunan, ék taarahkan rot lagèe nyan, insya Allah udép tanyoe hana masalah. Ha, ka jarom, ka jarom, ka hana ka jarom, dan keuh. Ha, ka meunan ju tanyoe, ék tapike that. Oleh nyan nyang keulimong, seumayang sunat dua rakaat pada ketika masuk dalam, ha, nan buet. Na sunat, teubiet tamong, keluar dari rumah, pulang ke rumah, nyan itanyoe geuyue seumbah. Ha, tawoe rumoh, tawoe rumoh beurangkajan tawoe. Nyan seumayang lhèe rakaat. Ha, itanyoe assalamualaikum sagai nyan pih na ureueng. Mi aneuk gunci bak droe teuh nyan hana assalamualaikum, sabab tateupeue hana ureueng di dalam. Ha. Bak tapeubiasa-biasa nyan, seumayang sunat dua rakaat nyan peue? Kita mensyukuri telah sampai kembali kepada kediaman. Nah, meunyoe ék tapeubuet, iji rumoh nyang gèt, nyang gèt rumoh nyan gèt, na gèt lé rumoh tanyoe bak Allah Taala, na beutôi peue hana? Nyan bak nilai ibadat. Ha, meunyoe lam rumoh nyan ramé ureueng beuet Quran, lam rumoh nyan ramé ureueng meuseulaweuet, lam rumoh geutanyoe nyan ramé trok jamé, nyang jamé nyan kon ipakat meuupat. Ha, lam rumoh tanyoe nyan na lahé sabe rahmat Allah. Ha, nyan bèk taminah lé ka jih nyan. Ha, dan bèk tajak tamah program nyoe, tatamah program jih takot-takot. Ha, bak tapeugèt paih, ka han paih lé tu. Ha, bah na keudroe, bèk tareuncana na. Bèk meurencana-reuncana that. Meunyoe ka meurencana nyan sama dengan meukarat. Ha, oleh nyan lom nyang ketujoh sembahyang istikharah. Ha, nyan sembahyang istikharah nyan karena geutanyoe nan sembahyang, ha, tanyoe musyawarah. Ha, hana tateupat lé cok keusimpulan. Ha, pakon lé geutanyoe taseumbahyang istikharah? Pakon na istikharah? Karena ada sesuatu yang ingin kita tanyakan sama Allah. Melalui peue tateumanyong? Ngon istikharah. Ha, walaupun tabaca doa itu hana jeuet ngon bahasa Arab, ngon bahasa Aceh. Tajalan sembahyang sunat dua rakaat, saya sembahyang sunat istikharah dua rakaat karena Allah Taala. Taseumbahyang ju dua rakaat, dan ayat lagèe biasa, doa lagèe biasa. Oleh nyan tabeuet jaroe, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ha, lôn pulan-pulan, pulen-pulen. Meunyoe gèt ya Allah, donya akhirat neujok. Meunyoe hana gèt ya Allah, neupeujeuôh. Ha, neugantoe laén nyang leubeh gèt ya Allah. Lôn hana lôn turi nyang teuh nyang gèt, nyang teuh nyang brôk. Droen nyang leubeh turi nyang teuh nyang gèt, nyang teuh nyang brôk. Neujok keu lôn nyang gèt ya Allah. Artinya nyang seulamat lôn donya akhirat. Neupeujeuôh bak lôn ya Allah Taala nyang brôk. Artinya nyang hana gèt keu lôn donya dan, ha, ya Allah, Droen Maha Kuasa. Ha, neubri jawaban keu lôn ya Allah." Oleh nyan ka beureh. Ha, ladôm ureueng geupeugah lé seumayang istikharah agak preh lumpoe. Dah kagak ih, mana deuh sapeue. Hana deuh, hana deuh sapeue. Nyan nanti kan seumayang dah. Sampai deuh. Malam ketujoh meudeuh teuk uleueng sudong. Padahai kon. Oh, lheueh geulôp bunoe cok uroe, ilét lé uleue. Ataupun teukeujot geuh ngon uleue, meudeuh teuh lam lumpoe, ka meudaleh. Ha, ka meudaleh meunoe, ka meudaleh meudéh. Iji taistikharah bak Allah Taala nyan tapreh sagai. Tapreh kiban geujok lé Allah. Hai tanyoe kana tabaca doa kunut teubi kan. Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait, wa qini. Nyan itu tameudoa lam seumayang suboh. Wa qini syarra ma qadait. Ya Allah, lepaskan daku daripada sesuatu yang jahat yang Engkau takdirkan itu kejahatan bagiku. Lepaskan daku, ya Allah. Bèk neuikat lôn, ya Allah, dengan keburukan dunia dan akhirat. Kan dari jameun tabaca doa nyan kan? Kadang-kadang uroe nyoe baru deuh hikmah. Peue deuh hikmah? Itanyoe dalam kehidupan nyoe kan le macam. Hai peue le macam. Na udép tanyoe meunoe, na udép tanyoe meudéh, óh lheueh nyan na kehidupan tanyoe, na keumeudéh. Itanyoe ngon pih ramé. Na ngon lagèe nyoe, na ngon lagèe jih. Itanyoe nyang tameudoa bak Allah Taala tiep beungoh beuh. Lam watèe mustajabah nyan, wa qini syarra ma qadait. Dengan rahmat-Mu, ya Allah, birahmatika, ladôm geutamah, wasrif anni, ya Allah. Nyan putra makna wasrif anni, ha, ladôm geutamah kalimat nyan. Putra wasrif, jauhkan, ya Allah. Neupeuinsiraf, neupeujiôh. Ha, bèk trok bak lôn, ya Allah. Nan teungoh cara geubi. Nyan tanyoe teungoh tabaca-baca doa nyan ka tabathon-thon, thon-thon, thon-thon, uroe nyoe barô. Maken le tabaca doa nyan, maken gadôh ngon saboh-saboh. Nyan bèk weueh até. Pakon Allah Taala nyang peujiôh jih, ka meuthon ka tameudoa. Tanyoe hana taturi ngon nyang na sajan geutanyoe nyan peue keubaikan keu geutanyoe ataupun peue jih na niat jahat keu geutanyoe ataupun hana, tanyoe juga hana tateupeue. Dudoe, tiba-tiba hana rudok, hana ujeuen, kon khueng, kon ujeuen, hana angén, hana sapeue. Hana dawa, ka gadôh jih. Telepon taibeuet lé, ta-WA, hai balah lé, na Instagram, hai tem like lé. Putra ka, ka keuh, peue ka keuh. Geupeujiôh jih lé Allah. Siapa tahu kadang deungon na jih sajan geutanyoe, deungon na geutanyoe sajan jih. Iji pih na ibaca doa kunut cit. Sama-sama meudoa. Jadi sama-sama lakée doa bak Allah Taala, "Ya Allah, nyang gét neupeutoe, nyang brok neupeujeuet." Han gét tanyoe ngon jih, ka selesai. Ha, Allah Taala yang berikan. Cara droe Allah Taala na cara bak Allah. Kadang-kadang ngon geupeugét masalah bacut jih, meunyoe teukeudi meusapat tanyoe ngon jih akan ada kejahatan. Ai tanyoe kan, kan na tameudoa tadi, na takheun astagfirullah tadi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ka tataubat nyoe uroe nyoe ka gét akai teuh ka meuhilah gét walaupun tapeugét-peugét. Nah, adak pih hana gét, pokok jih tanyoe meunoe, ilôn adak hana gét pih kupeugét. Dang-dang item gét. Tataubat ka tataubat, tapi masalah mantong, mantong na. Itanyoe ka tataubat. Masalah na mantong nyang meuhi gara-gara salah. Dedak datang nyang putra salah lôn lom, ya Allah. Ilôn kon ka lheueh kutaubat, ya Allah. Ilôn ka lheueh kubaca istighfar, ka lheueh nyan lillahi ta'ala, ya Allah. Lôn lom taubat na Tuhan lé, ya Allah. Ka beutôi-beutôi memang. Tapi mantong lagée-lagée that, lagée-lagée that. Nyan bék tapike Allah Taala geuilanya tanyoe. Nyan payah ngieng likot. Masa contoh, tanyoe barokon na tabuka-buka ulée. Nyoe lawét nyoe ka panyang jilbab. Ka gét lah bacut hom ka talat ju leupah hana jeuet keulah detat. Hai kadang ruku tu hukum demang ka hana gét pah bak badan teuh. Uroe nyoe ka tataubat dan hana tapakek lé nyang memang jeuet keu teuhah aurat. Obé lé. Tanyoe ka tataubat. Ureuëng nyang tapeurunoe peubuet maksiat lé tanyoe jameun ka itaubat. Ha, cit jak yue taubat. Desya gob peubuet meudaleh ngon ureuëng peurunoe. Ah, hana kupeurunoe ilôn. Droe tanyoe ureuëng dukong beurjih. Tajak bak hameh dua ngon jih. Karena dukungan geutanyoe jadeh i beulawa. Bukai tanyoe lagak hai nyan, hai sang hana göt. Göt. Ikah hana paih mata keuh. Gara-gara tapeugah lé geutanyoe meuitueng treuk. Ijih mantong isok watée nyan, mantong teuhah aurat. Gara-gara na dukungan geudah. Nyan desya jih nan teusoe cok. Jih na, itanyoe na. Soe le tanyoe ngon jih? Santeun. Nah, ya lakée meu'ah. Walaupun nyang tapeurunoe nyan kon gob, aneuk droe teuh. Ha, aneuk dara droe teuh, adoe droe teuh, brat. Ha, man cara ngat bék meuikat tanyoe ngon jih beuki, jak bak jih, jak peugah. Ha, nyoe takupeugah jameun bak kah nyoe bék lé lôn ka kupiôh. Hana göt geutanyoe tabuka aurat. Bék lah neubuka aurat. Bungéh keu geutanyoe. Ikheun barang-barang kapeue ka lheueh tapeugah. Nah, nyan berarti ka lheueh sidroe. Meunan cit masalah cara meututoe, cara lagée nyoe, cara lagée jih. Ha, na cara mupat bék hi. Mupat, mupat, tapi hana hi teuh mupat tanyoe, tanyoe sabab meunoe na sikula bacut. Ha. Na tapeurunoe gob. Oh watée tapeurunoe gob nyan, i gob idik mantong dilakukan, maka itu akan mengalir. Nyan dosa jariah. Maté geutanyoe, ureuëng laén mantong ipeubuet, tanyoe mantong jatah dosa. Han gadôh ngon teumpat maté. Ya. Pakat. Nyan gara-gara lagèe nyan tutoe, lakoe geutan geukhadam. Nyan ureueng meututoe nyan, nyan ureueng tan khadam. Tapakon nyang tapakai tanyoe kon meurunoe jak mita ileumèe, pukon peugöt bui. Banyak ileumèe peugöt bui, peugöt bingkang, peugöt bolu kana lagèe brôk jih nyan pri beuet-beuet, upeuen saboh. Tinggai kui droe keumayak-mayak droe, kui jih lôn teungoh saboh droe upeuen di meulasah peuduek uroe raya nyan cuma meulasah-meulasah. Duroh bui dum, duroh nyan dhui bui. Ingku imum sibuk geulheueh. Tanyoe-tanyoe ka buet teuh bak tamita peujampoh. Beungoh uroe raya nyan, malam meuga ureueng ka geuteut-teut bingkang nanggroe geuh. Meuawai-awai nyang peusan. Sewa. Jadi, na keugiatan di meulasah jameun. Meurunoe peugöt kueh, peugöt timphan balon, na keuh buet. Meunyo jak mita ileumèe nyan, nyan nyang dahsyat. Nyan teubiet jak mita ileumèe nyan meunyo hana idin lakoe dosa. Ha. Pakon jeuet keu dosa? Karena nyan peukara nyang hana that peureulèe. Tapi tapakat jak beuet jak mita ileumèe fardhu ain, ileumèe tasawuf, ileumèe fiqah, ileumèe tauhid. Ha, tastafi meunyo bahasa uroe nyoe. Ha, kumpulan ilmu itu adalah han glah geutanyoe sampai ngon lheueh meuninggai teuh. Ha, nyoe tanyoe nyoe ureueng taubat, nyoe tanyoe tataubat droe teuh. Dan tataubat ateueh keusalahan linto teuh. Dan tataubat lom ateueh keusalahan orang tua. Ha, tapeugah sabe, nyang keujeuet nyan jak beuet nyan ka ilôn kuyue jak ureueng droeneuh. Hana meusti ilôn ramé ureueng, di ureueng hana urusan ilôn, meuteudeh keudeh jai neujak han lôt balek. Na meutamah ayeue? Hana. Até han kutem seumeubeuet, han di aju. Adak beujai neuthat. Hai han tareumpok, meuteungoh hana tareumpok. Nyan tagantoe, tagantoe até. Ilôn lôn yue jak nyan keu roh lôn wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Idroeneuh peubuet neujak, neujak taubat ateueh keusalahan mak neuh. Hana geupeurunoe droeneuh, walaupun sakét neuh. Meunyo deuh tangieng ma tanyoe teungoh geupoh lé malaikat. Beuteungoh sijuek seu-uem teuk. Tapi na ija limbot tak beuet. Ho masa ka trok u balée, ka talimbot-limbot di balée, ho mé. Sabab nyan nilai tanyoe beuet nyan geuteumpok lé ureueng syik teuk. Rayeuk that tanggong jaweueb mak. Meunyo droe geuh sidroe sagai geutanggong jaweueb. Hana geuseumayang droe geuh meusagat, droe geuh sagat. Man na aneuk geuh tujoh droe lam donya meusidroe watée seumayang, man tujoh di ilanya mai. Ya. Hai tameudoa kan beutrok, beugeuteurimong lé Allah Taala. Nah, nyan salah, igat nyan meuteue hana geureumpok peurunoe droe, hana salah. Ha, idroe na kak nyan. Ha, ti meuninggai igat nyan, kak nyan ka rayeuk. Ha, nyan meunyo awak nyan peubuet desya keunong mak nyan. Ha, meunyo awak nyan ka rayeuk-rayeuk ka balek. Ha, meunyo gohlom balek berarti hana. Ha. Peue hana, hana keunong ngon salah geutanyoe. Tapi ngon salah droe geuh. Teuma ngon tajak beuet-beuet geutanyoe nyan, insya Allah Taala, ha? Sabab ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, barangkasoe mantong nyang tem tempuh jalan menuju ilmu agama, maka Allah akan memudahkan jalan bagimu untuk menuju ke syurga. Nyoe tanyoe jak beuet nyoe jak mita syeuruga. Ha, hon jak, lôn hawa keu syeuruga. Kiban cara? Nyang keu ngon cara tajak beuet. Man gara-gara tajak beuet trok lam syeuruga, Nabi peugah. Teungoh uroe kiamat Nabi geutanggong jaweueb karena ata geuyue lé Allah. Ata geuyue lé Allah. Óh lheueh nyan lom nyang keulapan seumbahyang hajat. Ha, karena na hajat hana trok-trok taseumayang treuk kiban taniet. Saja lôn seumayang sunat hajat dua rakaat karena Allahu Ta'ala, karena Allahu Ta'ala. Ha, óh lheueh nyan nyang keusikureueng seumbahyang tasbih. Wallahu a'lam. Nyan limong boh seumbahyang karena na sebab. Ha, faslun fi sholatil kusufaini. Ha, nyoe ka geupeugah saboh-saboh. Ini pasal pada menyatakan sembahyang gerhana matahari dan gerhana bulan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah, la yaksifani li mauti ahadin wala li hayatihi, "Fa iza ra'aitum zalika, fafza'u ila zikrillah wa ila shalah." Artinya bahwasanya matahari dan bulan itu kedua-duanya itu tanda daripada beberapa tanda adanya Allah. Nyan keu jeuet keu dalil akli. Toh tanda na Allah, na buleuen, na mata, karena buleuen ngon mata uroe Allah Taala nyang peuna, meuhana geupeuna lé Allah Taala berarti hana. Tetapi na buleuen, na mata uroe nyan kon jeuet keupada seubab na Allah Taala hana meuseubab na nyoe. Adak hana buleuen, hana mata uroe, Allah Taala na. Keu bukti jih, sebelum matahari dan bulan diciptakan, Allah Taala telah ada. Gohlom na donya, Allah Taala ka na. Nyan keuh nyan dalam surah tanyoe afai iktikeuet satu wujud dua kidam. Peue makna kidam? La awwala li wujudihi, tidak ada satu benda pun yang lebih awai na, yang lebih awal maujud selain daripada Allah. Tidak ada yang ada kecuali Allah. Ha, peue makna kidam? Seudia. Peue makna seudia? Gohlom na donya ka na Allah. Gohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom na sapeue-sapeue, gohlom na geutanyoe. Allah Taala na. Taibadat tanyoe hana taibadat, Allah Taala lagée biasa. Jadi hana meudaleh-daleh. Hana meunoe, hana meudeh. Na keujeuet salah ureuëng kheun. Hana kuat seumayang pilih, makin kuseumayang makin papa. Allah Taala nyan hati hai geubi na, hai geupeuna tanyan keu lôn. Nyan bahaya. Murtad. Nah, watée ureuëng hana iéleumé nyan rawan deungon keusyirik. Nah, rawan murtad. Nah, neupeugah lé Rasulullah, sesungguhnya bulan dan matahari itu salah satu daripada tanda tentang adanya Allah. Jeuet keu tanda, jeuet keu alamat. Karena Allah Taala nyang peuleumah nyata benda nyan. Cuman neupeugah lé Nabi, neupeugah lé Rasul, padahal tiada gerhana keduanya itu karena mati seseorang, dan tiada karena matahari dan bulan itu tiada terjadi gerhana keduanya itu karena hidup seseorang. Maka apabila kamu lihat akan demikian itu, maka pergi kamu terkejut, artinya percepatkan langkahmu kepada zikir kepada Allah dan kepada sembahyang. Nyang keuneuk peugah meunoe, bék takait-kait. Karena lagée ureuëng kheun, na musibah, na meuninggai ureuëng lam donya nyoe. Tapeugah hidayah. Nyan gerhana nyan gara-gara meuninggai Teungku Bulan. Ataupun na ureuëng nyang peugah, ka gerhana donya. Nyoe putra lom, tho lom meuninggai. Nyan salah. Walaupun di balik daripada kejadian gerhana itu akan ada na ureuëng nyang meuninggai, tapi hana meudaleh gerhana ngon ureuëng meuninggai. Meunyoe ngon gara-gara na gerhana meuninggai manusia, meuninggai teuh nyang berusaha tu. Hana. Dan kon karena na lahé seseorang, paih lahé ureuëng pak gerhana. Tapeugah tanyoe raya masalah lahé aneuk manyak nyan gerhana donya. Nyoe sang jih, nyoe gara-gara trok jih seupôt donya reuloh peue nyang na. Ka meudaleh. Dum ureuëng lahé teungoh gerhana. Nyan na ureuëng ya keu jih. Tapi ka mayang ngon lôn teungoh gerhana lahé ku. Pakon teuma lahé jih teungoh gerhana? Hana donya nyoe. Ijih ka trok watée lahé, gerhana juga trok watée. Allah Taala neupeuteuntée gerhana, geuneuk peugah lé Allah, "Hai lôn na ku mantong beuh, bék kalawan lôn." Kupeusupôt donya, tanyoe terlalu bangga dengan, apa nan, dengan terangnya dunia. Tiba-tiba meunyoe memang lé geutanyoe ka tuwoe keu Allah, geutanyoe hana susah lé dengan kehidupan akhirat teuh. Terlalu bangga dengan dunia, di antara cara geupeuingat hamba lé Allah, geupeusapat mata uroe ngon sapat. Oh, watée sapat seupôt. Nyan watée seupôt nyan kon geuyue selfie. Di ureuëng teuka keuneuk gerhana, ka teubiet, teubiet api, sapo-sapo foto, peugah haba, kek-kek sapo, ya, teukepak binoe karab gadek. Geureumpah meupép-pép. Nyan peue keuh agam, peue keuh inong, até geurana buleuen uroe nyan tibo ureueng jak bloe kacamata itam. Meunoe geupeugah lé ureueng hanjeuet ngieng cahaya gerhana, putôh urat mata, ka meukat kacamata lagot lom. Nyang bloe ureueng. Óh lheueh nyan cok foto rekam deuh duek nonton tanyong. Ya, lé ku ka kadang. Geuteumeunak ureueng. Karena teukeujot, padahai kon watée ka seupôt donya. Ingat, kalau seandainya gerhana ini tidak pernah, tidak lepas, mata uroe ngon buleuen han item glah lé, kiban cara tateumiki udeb lam donya seupôt tapi-tapi. Jadi watée ka gerhana peue tugaih geutanyoe? Mohon bak Allah. Ya Allah, percepatkanlah daripada cobaan nyoe. Artinya lepat, cepatkan ya, ya Allah, neupeuglah. Geuyue berzikir geutanyoe, geuyue istighfar, geuyue baca Al-Quran. Geuyue tadaruk, geuyue peukhuduk droe kepada Allah. Beubagaih glah mata uroe nyan. Beubagaih glah buleuen, pakon ngat normal dunia. Nabi nyang kheun, "Fafza', cepatlah kamu berzikir." Berarti tanyoe ka geutegur lé Allah. Ha, geutanyoe ka geutegur lé Allah Taala. Peue teuma geutegur lé Allah? Geutegur geutanyoe karena geutanyoe mungkin terlalu lalai. Ha, walaupun keudeh, peue teuma, na geubicarakan, na nyang geupeugah, kalau seandainya dunia ini sudah sampai pada penghujungnya, dunia ini sudah mau kiamat, maka bertanda Allah Taala akan neubri alamat dalam dunia. Di antara alamat nyang geujok lé Allah, banyak huru-hara. Di antara huru-hara terjadi banjir rata sagoe, musibah rata lumpia. Nyan berarti donya teuka hana gét lé. Nyang paleng rayeuk musibah dalam dunia nyoe, watée donya keuneuk kiamat, banyak manusia lalai tanpa ilmu agama. Ureueng sibuk bak peutrok heuet donya, nyan tanda kiamat. Berarti makin jiôh tanyoe dengan ileumèe, makin jiôh tanyoe dengan ileumèe agama, makin jiôh tanyoe dengan agama, makin jiôh dengan agama, makin banyak kemaksiatan yang terjadi. Makin banyak kemaksiatan, makin banyak geubi malapetaka. Watée terjadi malapetaka, manusia membayangkan, manusia ingat ni, yang bahwa gohlom kiamat ka meunoe donya, baki donya keuh meunyoe kiamat. Nyang ka lheueh na ureueng kheun-kheun, termasuk geutanyoe sendiri, trauma dengan masalahnya. Watée terjadi gempa nyang rayeuk-rayeuk, duroh peue nyang na. Watée terjadi tsunami padum thon nyang ka u likot, mandum ureueng teukeujot, geupeugah ka kiamat dum. Han mungkin ureueng geupeugah. Ha, nyan ureueng binéh pati geuplueng keudè, oh, watée dudoe geuteuk ka geuwoe, dudoe ka geungieng rumoh, gana sapeue na lé. Mandum ureueng kheun, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, bèk kiamat ilèe, ya Allah." Sabab nyang geupeugah ié, ié laôt u donya, bi teungoh até kiamat meuadôk teungoh mandum, duroh peue nyang na. Watée nyan ureueng teubayang, peue ka trok kiamat. Nyan ureueng sira geuplueng geungieng mata geukeudeh u barat, peue na iteubiet mata uroe jih. Ha. Ha, geuplueng u tunong mata geuh u barat. Ha, geuneuk ngieng peue ka trok mata uroe. Cukôp jai ureueng nunggu uroe nyan, mandum tem seumayang, mandum tem meuratéb. Ha, le lah ureueng sadar gara-gara geurana. Gara-gara terjadi tsunami. Dudoe ka ibi rumoh bantuan, dia biasa lah. Ha, tinggai geulé. Siat ureueng sadar. Nyan keuh nyan nyang neupeugah lé Allah. Ha, peue neupeugah lé Allah Taala? Ha, manusia yang na dalam dunia, manakala Kami timpakan mereka dengan cobaan Kami, ha, da'ana li jambihi. Wa idza massal insanu durru, apabila manusia itu ditimpakan musibah, da'ana li jambihi. Siang dan malam mereka berdoa, sambil tertidur mereka berdoa, "Ya Allah, jauhkan kami daripada cobaan ini, ya Allah. Neupeujiôh kamoe, ya Allah, tulông kamoe, ya Allah." Falamma kasyafna anhu durra, marru. Manakala bala itu, cobaan itu Kami cabutkan kembali, Kami terimakan doa mereka. Marru, murru, mereka berlalu begitu ka'allam tad'una ala durri, seolah-olah mereka tidak pernah berdoa di saat turunnya musibah. Nah, nyoe keuh meunoe tanyoe. Nyan peue nan adab. Akhlak manusia uroe nyoe ka lagèe nyan, até meukarat. Lakée bak Allah. Watée ka glah, tuwoe keu Allah. Ha, kiban keu lé ureuëng seumayang uroe Jumat. Na haba ureuëng tuha. Ha, seumayang wajéb uroe kiamat, uroe Jumat. Seumayang sunat watée geumpa. Watée uroe raya. Na lom, meuratéb watée geumpa. Meudoa até sakét, meuratéb até geumpa. Nyan keuh nyang ureuëng, nyan ka hék geulonton. Nyan di ureuëng nyang peugah ata nyan karena ka hék geu. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya, meudoa até sakét, meuratéb até geumpa. Nyan até geumpa, meuratéb trok bak Cina meuratéb. Oh, bung kai kheun-kheun ju keudroe. Nah. Itulah manusia, bék rôh geutanyoe ureuëng nyang geubi keuhidupan lagée nyan cara lé Allah. Meunyoe ka gerhana, berarti ingat, Allah Taala sedang menegur geutanyoe karena geutanyoe banyak kesalahan. Meunyoe awak nyoe peugah biasa, gerhana nyan fenomena alam. Gejolak alam macam keuh. Nyang pokok jih bubek masalah, ureuëng bék geuibadat. Nyan awak liberal. Ureuëng hana ingat di ateueh peurintah agama. Adapun kaifiat sembahyang gerhana itu, maka yaitu apabila terjadi gerhana matahari atau bulan, maka hendaklah diserukan dengan suara yang nyaring di atas tempat yang tinggi atau lainnya, dengan katanya, "As-salatu jami'ah." Nyan watée ka keuneuk seumayang, watée ureuëng ka geukalon gerhana, peue keuh buleuen ataupun mata uroe, gerhana buleuen, gerhana mata uroe, maka beuna ureuëng pugoe ureuëng. Kiban cara geupugoe? Geupugoe deungon kalimat, "As-salatu jami'ah." Nyan watée neuk seumayang, hana geuyue azan. Geumusu beurayeuk, geuék beumanyang. Man uroe nyoe hana payah lé ék beumanyang, karena ka na mic. Óh lheueh nyan, ka lheueh. Kiban cara teuma seumayang? Kemudian, maka disembahyangkan oleh imam serta orang-orang yang hadir di dalam masjid. Karena seumayang gerhana sunat berjamaah, meunyo até tajak, meunyo hana taseumayang sidroe teuk. Atau lainnya, kon bak seumeujid. Padum rakaat taseumayang? Dua rakaat. Dan sunat pada tiap-tiap satu rakaat dua kali rukuk dan dua sujud. Dan adalah tiap-tiap rukuk yang pertama itu lanjut daripada rukuk yang kedua. Dan hendaklah dibaca pada berdiri yang pertama pada rakaat yang pertama itu. Kemudian daripada surat Al-Fatihah, dia membaca surat Al-Baqarah. Dan dibaca pada berdiri yang kedua pada rakaat yang pertama, yaitu lheueh tarukuk i'tidal. Lheueh i'tidal ka hana tasujud ilée. Peue cit tabaca Fatihah keulah, baca Fatihah keulai. Ha, pada rakaat yang pertama itu, kemudian daripada Fatihah, surat Ali Imran. Ha, dan dibaca pada berdiri yang ketiga, yaitu rakaat yang kedua. Daripada rakaat yang kedua itu, kemudian daripada Fatihah surat An-Nisa, dan dibaca pada berdiri kali yang keempat. Di dalam rakaat yang kedua itu, setelah rukuk, sebelum rukuk, setelah membaca Fatihah, kemudian daripada Fatihah membaca surat Al-Maidah. Dan jikalau tiada hafal akan segala surat yang empat itu, maka dibaca pada tiap-tiap berdiri yang empat itu, kemudian daripada Fatihah akan surat yang pendek-pendek sahaja. Niscaya memadai akan dapat sunat sembahyang sunat gerhana. Dan demikian lagi memadai ia membaca, dibaca pada tiap-tiap berdiri yang demikian itu akan Fatihah jua. Niscaya memada, dan demikian memadailah disembahyangkan dengan dua rakaat, dan pada tiap-tiap satu rakaat satu rukuk dan sujud, seperti dua rakaat sunat subuh atau sunat zuhur, tetapi yang terafdal dilanjutkan hingga hilang gerhana itu. Dan sunat mengucapkan tasbih di dalam rukuk yang pertama sekira-kira 100, oh ya, 100 ayat daripada surat Al-Baqarah itu. Dan rukuk yang kedua itu mengucapkan tasbih sekira-kira 80 ayat daripada, dan Rukuk yang ketiga, mengucap tasbih sekira-kira 70 ayat. Dan rukuk yang keempat, mengucapkan tasbih sekira-kira 50 daripadanya. Dan hendaklah mengucapkan tasbih di dalam tiap-tiap sujud itu sekira-kira tasbih yang ada di dalam rukuk pada rakaat itu. Maka apabila selesai daripada sembahyang, maka sunat membaca dua khutbah dan diselangi antara dua khutbah itu dengan duduk, dan sunat menyuruh di dalam khutbah itu akan manusia dengan memberi sedekah dan memerdekakan budak-budak dan taubat kepada Allah daripada segala maksiat, dan disuruh akan mereka itu dengan membanyakkan meminta doa kepada Allah dan membanyakkan membaca istighfar dan membanyakkan zikir. Dan sunat pada sembahyang gerhana matahari diperlahankan bacaannya itu, dan sunat pada sembahyang gerhana bulan dinyaringkan akan bacaannya. Jadi tata cara inti jih, meunyoe sembahyang gerhana sie, sembahyang gerhana mata uroe sie, sembahyang gerhana buleuen berarti jihar. Cara sembahyang pakriban, lheueh baca Fatihah bak rakaat phon beutamat surat Al-Baqarah. Nyang hana sembahyang. Ha, nyan bak rakaat phon, sigohlom rukuk pertama lheueh baca Fatihah, baca surat Al-Baqarah tamat. Ka tarukuk, lheueh rukuk iktidal. Nyan bak rukuk baca tasbih, kon lhèe goe, nyang geuyue kon lhèe goe. Nyang göt sikureueng-kureueng tasbih bak rukuk pertama beuna tasbih meunyoe tabaca surat Al-Baqarah kira-kira 100 boh ayat. Dum na trép. Teukeudi tabaca surah Al-Baqarah dari Alif Lam Mim sampai ayat nyang ke-100, padum minét abéh watèe? 30 minét meusti takheun. Ha, han sép, 15 minét. Ka keuh baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Kira-kira nyan tabaca tasbih nyan, meunyoe tabeuet Quran surat Al-Baqarah trok 100 boh, nyan nyang göt. Bak rakaat kedua, bak rukuk kedua nyan lheueh tabaca tasbih kan ka tabeudôh, sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu, ka lheueh tabaca doa, nyan kan sujud. Cara yang pertama kan sujud. Peuduek jaroe bak thot. Baca Fatihah keulai. Lheueh baca Fatihah keulai, óh lheueh nyan baca ayat. Peue ayat? Ali Imran, surat kedua. Ha, bak rakaat kedua, ha, geuyue baca peue? Bak rakaat kedua, geuyue baca surat nyoe Ali Imran. Bak dong nyang keulhèe daripada rakaat kedua. Sabab lheueh tabaca surat Ali Imran, kan ka tarukuk lom. Lheueh rukuk iktidal. Nyan bak rukuk nyan na tasbih. Padum goe tabaca? Èt ukuran meunyoe tabeuet surat Al-Quran, surat Al-Baqarah cit, kira-kira 80 boh ayat daripada surah Al-Baqarah. Sebegitu lamalah waktu yang kita habiskan untuk membaca tasbih. Kon lhèe-lhèe goe geubaca cit beujai. Ha, nyan terjadi gerhana nyan karena geutanyoe lupa nikmat. Geuyue takdiskan Allah, geuyue peugleh Allah Taala daripada sifat-sifat nyang ka geutanyoe, peunan nyang ka geutanyoe mudeb, geutanyoe lupa, bahkan geutanyoe banyak daripada perbuatan geutanyoe, perkataan, sifat geutanyoe. Neuk, bèk ék-ék teubintéh neuk. Adék, bèk ék-ék teubintéh rhot uyueb eunteuk antara rumpok cok. Ha. Jadi, lé geutanyoe geuyue baca ata nyan, pakon geuyue baca tasbih jai-jai? Karena hakikatnya, geutanyoe selama udeb tanyoe banyak sekali berbuat sesuatu yang tidak disenangi oleh Allah. Ha, tanyoe masa ka uroe kan? Ka seunang teuh. Ladôm ureueng preh malam, ladôm ureueng preh uroe, kon keu ibadat. Keu ka hareuka-hareuka ka. Ha, nyan tanyoe masa ka dudoe kon pép-pép. Ha, peukon pép-pép deh. Ha, han thu padi, han thu ija. Han jeuet tajak bak ureueng maté, han jeuet nyoe, han jeuet jih. Ha, seolah-olah geutanyoe telah menduakan sesuatu yang selain daripada Allah. Allah geupeugerhana lé Allah Taala ngat peubuet donya nyoe keudeh. Cit geujok lé Allah Taala geusaja jok. Geuneuk ngieng nyan tika gerhana nyan ho taneuk jak. Bak ho taneuk peugah. Ha, meunan siat di malam. Ha, kana lé ureueng nyang geunikmati keuhidupan malam, geumita péng malam, geuhnyan nyang teukeudi meunyoe dudoe hana deuh buleuen. Jadi, 'et ukuran geucabot cahaya nyang keu biasa na bak geutanyoe mantong, susah geutanyoe. Cuma tanyoe bèk puna ni, bèk bangai cara tahadapi masalah. Pakon ureueng até ilop mata uroe nyoe, mata uroe nyoe jeuem ka poh 4. Meulhèe jeuem treuk ka gadôh mata uroe. Meunyoe geutanyoe tateupeue mata uroe nyoe ilop eunteuk poh 7, dan tanda dunia ini masih berjalan normal, kan bak na mata uroe. Nyoe peungoh lagèe nyoe, teupeu mata uroe ilop. Na tangieng lé geutanyoe ureueng lam donya nyoe, watèe ka meugreb eunteuk geujak balek-balek ateueh jalan. Geujak lakèe grob lam krueng. Tangieng lé ureueng keupeue na grob lam krueng, keupeue taduek malam lam donya mata uroe ka gadôh. Ha, keuneuk grob lam krueng keudéh ngon maté ku. Ha, ka geuklik ubé raya, "Ya Allah, mata uroe ka gadôh, ho kujak lôn." Na ureueng meunan? Hana, pakon hana? Karena geuyakin lé ureueng, tanyoe tayakin mandum. Besok pagi, insya Allah, kalau kita masih ada, dunia masih normal, matahari akan kembali seperti biasa. Lagèe nyoe lah donya bèk gabuek teuh. Mata uroe teungoh na, that treuk ilop, teungoh beungoh teubiet lom. Meunan cit masalah lam donya, uroe nyoe na teungoh hana, tapi lusa akan na kembali. Geutanyoe geuyue hadapi dunia nyoe kan ngon santai. Bèk gabuek-gabuek that. Hana uroe nyoe tajak singoh, hana singoh tamita lusa. Seulama geutanyoe mantong na dalam dunia, nyawöng geutanyoe mantong seutia deungon tuboh tanyoe gohlom geupinah lé Allah Taala kareuna gohlom trok ajai, gohlom trok janji Allah, insya Allah keubutuhan geutanyoe akan geucukupi lé Allah meunurot keubutuhan nyang normal dalam janji Allah. Allah Taala tak menjanjikan lebih, tapi Allah Taala menjanjikan ada. Allah Taala tak menjanjikan kamu itu akan mendapat gaji yang banyak, tapi Allah Taala telah menjanjikan rezekimu itu sudah dicipta. Bèk gabuek. Bèk susah. Hanyoe aneuk miet nyoe pat dayah, aneuk geutanyoe nyoe, uroe nyoe ka meureutôh pih. Ramé ureueng susah geuduek. Ureueng-ureueng nyoe nyang na inoe dayah nyoe, pakriban cara biaya nyoe, awak nyoe ka meutamah. Hai meubilék awai pih gohlom trép. Sigohlom puasa mantong aneuk yatim, aneuk mutui, aneuk miet hana meu'oh sahoe. Ha, nyang hana sahoe roh lé, ye yatim kon, mutui kon, tapi ditangieng leubeh bak yatim piatu hi. Hana sahoe roh lé. Ka geujak jok keu geutanyoe lé Allah. Alhamdulillah. Ha, jadi lé ureueng beuban geuhai rekan-rekan ingon-ngon nan soe-soe nyang trok keunoe nyan, somok geuh. Kiban cara biya tapike, peue tapike. Nyoe ramé aju-aju, hai rungkot jai lam donya nyoe gohlom geumé mandum lé Allah. Teukeudi meunyoe teucok mandum nyoe ho teujoe. Sama cit meunyoe teukeudi lôt teumpat geujok lé Allah. Nyoe ka geujok han lôt, dang-dang lôt. Trok keunoe hana bilék, mai di gampông na rumoh. Nah, kan gohlom teuntèe na. Nyoe aneuk miet nyang ka trok-trok keunoe, dum aneuk miet hana rumoh di gampông. Nyoe teungoh lôn pribadi, ngon ureueng-ureueng nyoe nyang jeuet lôn musyawarah, teungoh lôn teumike. Insya Allah Taala dalam buleuen nyoe akan tajak grak rumoh awak nyoe leubeh kureueng na peuet boh nyang payah peugöt laju. Kareuna adoe wayah tigak jok keunoe, ukuran sakét hana tajeuet ngieng lé. Pakon ilang nyang nabi. Ubong tireh, bintéh tan, meuninggai ayah, nyan na tapuna. Aduen jih ka geujak mé keunoe dayah. Man adoe jih nyan kan manusia. Mak jih nyan kan hamba Allah. Ha, jadi nyoe péng-péng céléng awak nyoe lôn ka lôn peugah nyan 2 juta tiep buleuen ka keubah. Meunyo até ka keubah 2 juta, ka keubah 2 juta. Até ka keubah 3 juta, ka keubah lhèe. Meunyo até ka keubah 5 leubeh göt. Nyan 5 juta nyan lheueh ka buka céléng bèk ka mat-mat. Cok péng 5 juta nyan ikat cuet. Bèk lé ka peuhabéh, ka keubah ilèe. Na 30 juta, kira-kira na 6 buleuen ka na 30 juta. Lam thôn nyoe, lam 6 buleuen nyoe, tanyoe nyang hana deuh péng laén, tajak peugöt rumoh siboh bulan ilèe. Walaupun rumoh triplek. Tajok péng bak ureueng nyoe, tajak peugöt siat. Ha, kon tapeuupah, 'et ka na geujieb ié mantong ka jeuet. I rumoh nyang taneuk peugah hana rumoh. Man trok keunoe ka na balè, ka leubeh lagak inoe ngon i rumoh. Ilôn meunan ju kucok keusimpulan. Sabab até lôn jak beuet jameun i Mudi, ya, ilôn 4 thôn kuéh yue ranjang abi na. Yue ranjang abi hana bilék. Ha, yue ranjang abi nyan na geujok tika madé sikrek lé minék jameun na. Ha, hai tika dua lapéh keu tika madé até taéh geutai teuh. Nah, nyan tika nyan geujok leueng yue ranjang ateueh seumén. Bantai saboh. Sarong mirah keunan, sarong mirah jameun nyang na i gamba bungong mawö. Meutatupat bloe watèe li sarong nyan. Pi droe kuingat kuah. Dua boh bungong, saboh hijau, saboh mirah. Ha, nyan bantai nyan geujok. Ha, geubalot, geuikat ngon taloe plastik nyan beudôh jak u dayah. Nyan kon ata barô mé, ata dari Kuta Krueng pinah Mudi. Trok Mudi hana bilék, yue ranjang abi. Ha, asai ka poh 11 trok u Kalop keunoe uyueng nyan. Ha, na bati tanghe, bati paya guci na geujak-jak keunoe. Ha, bati calok. Kuama calok. Ha, nyan asai ka poh 11, nyan lheueh seumayang tuha ka kuwoe bilék dah, duek-duek na i luwa. Nyan ka gak jinguk. Hai ho keuh. Na empat bagoe. Ya ih. Nyan teukunok ih, nyan teukunok dok, teukunok lop geukheun. Lop, lop, lop. Ha, lagèe geupuluh bitik. Ha, lagèe keu gura-gura keuh. Ha, cok umpang paja, tôp bèk deuh cahaya. Nyan keunan éh. Mangkang göt that teumpat éh awak nyoe. Ha, ilôn lôn peugah bak ureueng nyoe, tanyoe tapeunormal, tailah dayah, tamita cara awak nyoe beuna bilék. Hanyoe ka tamutang-mutang éh ho ka bilék inong. Nyan ka peugah bilék barô. Nyang ka jeuet ureueng droe na teuh neujak-jak, neujak mé seudeukah, bèk neujok bak lôn seudeukah nyan. Mé neujok bak lôn habéh. Inoe neujok hana trok siminèt teungoh, kumaha hai. Barang kadu jeuet neubi sikampang saboh umpang pai. Droe teungoh pabéh péng lôn that jeuet ku. Ha. Jadi nyan péng nyan neukeubah jilèe bacut-bacut, neutanyong bak tukang. Beurôh ureueng droe peugöt bilék awak nyoe. Peue keuh hase neubloe seng, eunteuk watèe ka mulai seumeudab, padub na péng. Dari céléng ureueng droe, dari céléng hari-hari teuh tabeuet-beuet lé geutanyoe. Neumé ju i rumoh, neuniet keu bilék awak nyoe. Bèk neujok keu lôn. Ataupun neutiek lam céléng nyan pih jeuet, ka jameun ka lôn peugah. Meunyoe ka neujok bak lôn, meunyoe tuwoe lôn, lôn tiek, lôn treun keunoe, peugah lé awak nyoe. Biar lôn na silop, aku bri keu jih. Padahai nak meuhana tajok keu jih, thok jih silop barang-barang kali lé. Kadang-kadang eunteuk jeuet tabloe triplek meudua ôt. Jeuet tabloe bata kadang eunteuk meudua ribèe neuk. Nyan wakaf bersama. Neujok keu lôn, kon nyan Abiya nyan, nyoe seudeukah ata kamoe peusapat nyoe, nyoe keu droeneuh. Lôn bi keu droeneuh jeuet ie. Keu masalah keu bilék tapeusapat lom, bèk meunan. Idroeneuh peusapat, neupeusapat aju. Ata nyan neupeugah neujok keu lôn, ka kuteurimong dan nyan ka kukeubah bak droeneuh lom. Berarti wakaf bersama tu. Tapreh putra geupeugah lé utôh. Geukheun lé utôh, "Ikan lôn peureulèe bata 2000 neuh, peureulèe bata 5000 neuh." Padub nyang kana péng lé bak geutanyoe tajok, nyoe pat nyang kana bak kamoe uroe Jumat. Neubloe aju peue nyang jeuet, bukon neubloe seumén ataupun neubloe anoe. Meunyoe teukeudi hana tameutem-tem, nyan barô meupikiran teuh. Nyoe memang ka ramé. Ka leubeh 200 ta. Nyang bak dapu idéh ka leubeh 200. Teuma nyoe breueh teuh hana buyue, nyang keudum nyoe, nyang di mata pajoh. Nyang kan kubi keu mirah peuti. Ha? Neupeukriet droeneuh, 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 ura ku ngieng ureueng droeneuh, lé lap ureueng droeneuh. Nyan teuh kukheun barang-barang kapu nyoe jameun ukeue ka le lom breueh. Berarti neujok gara-gara kukheun-kheun ilong bèk lah. Meunyoe teukeudi hana kukheun-kheun hana neujok-jok. Ha, kan nyoe biya meunoe pun tajok man kamoe nyang ka that le breueh nyoe, kamoe meulakèe saboh hak bak droeneuh. Nyan lagèe cok-cok ju. Ha, kadang idroe pih yatim piatu si kamoe. Ha, ya awak nyoe yatim biya kamoe nyoe ka yatim piatu, ka trép-trép yatim piatu karap mutui gob-gob rila. Ham nyoe meuninggai droe ka mutui aneuk teuh. Kan meunan cara taseumiki, taseumiki bacut-bacut saboh. Meunyoe mandum-mandum lôn seumiki, lôn memang brat teuh. Nyoe balè han thé bilék di kamoe tapeugah. Nyoe bak dapu nyoe kiban cara tapeugah. Ka geuhom lagèe haba, lagèe haba nyan laju. Tiep ka geumé jih keunoe lé Allah, ka geujok lé Allah, nyan titipan bak geutanyoe. Nah, han mungken bilong lôn yue ka. Meunteuk teukeudi trok aneuk miet, meunteuk lagèe trok lam lheueh uroe raya nyan. Taneuk peugah bak mak nyoe hana lôn teurimong lé siat bilék hana. Biaya han thé. Nyan geutanyoe ka meragukan tentang kekayaan Allah. Nyoe teungoh tatéh droe teuh. Hai memang ada ureueng droe sendiri susah ni. Nyan kiban cara nyan ya biaya. Nyang meugeubleuen na ilée ya. Tang-tang karab meuninggai keunan ureueng peugah. Nyan bukti karab meuninggai teuh. Mandum karab meuninggai, pulung tok, mai droe karab udép ni. Ka sama teuh mandum karab meuninggai teuh. Toe-toe tanyoe ngon meuninggai mandum. Cuma ngon ramé-ramé geutanyoe insya Allah hana beban. Hana meupikiran teuh. Ada andai kata meupikiran, watèe ka ramé-ramé na keuringanan. Ha, na hai nyang teubantu ngon sabab ramé-ramé. Ilong lôn pakat ureueng droeneuh kan untuk pribadi lôn. Neupeugah neutulông lôn. Barô kheun tulông lôn, neupeugöt rumoh lôn lah. Lheueh rumoh droe, peugöt rumoh lôn. Nyan barô bantu. Tapi nyan hana kuyue pih lom. Sabab gohlom peureulée, hana peureulée pih. Ha. Man saboh nyan jeuet taduek lé siat. Ha, hana peureulée meunoe, hana peureulée meudeh. Nyoe di awak nyoe, nyoe kiban cara. Nyoe gohlom habéh trok. Nyang ka geulapor sigohlom uroe raya dari lam puasa sigohlom puasa nyoe gohlom habéh trok. Nyang trok-trok lawét nyoe nyang na meurumpok ngon lôn, barô siteungoh. Nyang ureuëng lapor bak lôn na 60 droe. Nyoe gohlom 30 droe nyang trok geulapor bak lôn. Meunyo na lé barô 20. Nyang ka reutôh trok lawét nyoe, nyan ureuëng hana geulapor. Ha, ka geumé ju. Ha, hom tamé keudeh bak biya. Cuma itu meunoe meunyo teuka di nenek mé syarat droe ataupun aneuk miet nyang turi lé droe di gampông, walaupun kon saudara geutanyoe. Silatéh neupeugah bak keuluwarga. Meunyo geujak jok ban saboh 100% ateueh ulée lôn, nyoe meurumpok ngon buet. Aduh, lôn teumiké that-that. Nyoe meunyo hana lôn teubiet, hana lôn jak meuseue lôn teubiet u luwa. Teukeubah lé ureuëng nyoe biya pajan na watée na seumeubeuet bak kamoe ya. Nyan lôn jak ya, untuk lôn peutheun awak nyoe. Nyang peurtama lôn keuneuk peugah bak ureuëng nyang gohlom trok keunoe, lôn na aneuk miet sajan lôn duek noe. Kon lôn jak lakée seudeukah bak gobnyan, lôn keuneuk jak peugah, lôn lakée doa. Meunan kira-kira. Até lôn woe inan na geujok seudeukah bacut. Itheun lé keu uroe nyan. Meunyo beureukan siuroe hana lôn jak, siuroe lôn hana péng geujak ni. Meunyo teukeudi neupeugah meunoe, bék geujok leupas. Ha, bék ata geujok jok hom asai ka keunan u dayah Rohul Mudi ka trok biya. Ka aman. Ha, memang tapeuaman. Tapeuaman ubé ék. Tapi meunyo sidroe teuh, lôn nyoe manusia biasa. Ha, lagée neuturi lé ureuëng droe, kon ureuëng kaya, bék ilée tapeugah aulia, kaya kupikat. Ha, meunyo aulia nyan jeuet geupeugah jaroe meunoe, geupeugah bak Jibril. Ha, lôn peureulée pulan. Sabab kan peureulée keudroe geuh. Geutanyoe nyoe ureuëng biasa. Maka kritikan jiwa teuh sabe na. Meunyo seumpat meuseue lôn hase kulawan jiwa ku ka kupiôh. Meunyo hase lôn lawan peurasaan nafsu, ka lôn piôh. Ilôn le that peue mantong peureulée nyang ata keubutuhan pribadi lôn. Nah, ubat lôn. Óh lheueh nyan keu peue laén, keu nyoe keu jih. Nah, ka lôn piôh masalah teumike keu awak nyoe. Nyoe na gadôh lôn na meudual lhée uroe, lagée gadôh teupurosa tiak meuubat tiak. Dum masalah. Até tawoe keunoe u dayah kan bantai ju. Bom. Ha, ijok ju bom. Ha, beuklam baru keuneuk duek, baru kutreun mantong. Nampak biya bom lawét nyan. Ha, lam padum uroe nyoe seulama hana trok. Na gadôh guna 10 uroe. Takali 3 juta. 30 juta, ka kujak beuklam ju. Karena hana jadi kutreun tau. Pakon meunan hai awak nyoe bilang itu. Teuma meurame-rame, insya Allah. Na meubantu ngon péng céléng ureuëng droe neubiu, bak ureuëng malam minggu bacut. Na céléng droe awak nyoe. Nyoe rencana céléng nyan dari buleuen nyoe, nyoe ka tapakèk keu dapur umum tu. Ha, nyang seulaén daripada keu bilék. Lé ureuëng droeneuh, lôn hana lôn paksa bak ureuëng droe bèk treun beuban. Ha, hana piôh-piôh. Nyoe keuh lagée nyoe peugöt dayah. Peugöt dayah kon peugöt balée peungajian. Peugöt dayah kon peugöt rumoh sikula. Han sép-sép. Jameun lampôh nyoe ka luwah geuh. Teutangieng lampôh nyoe hangeut teuh. That raya lampôh nyoe, pajan habéh ka seumeugöt. Nyoe pada neupeugöt lom, neucingeng pada peugöt lom. Nyoe lam lapangan awak nyoe karab gadôh. Meunyoe bit taseumeugöt, tapeugöt bilék péh-péh nyang tatipék-tipék tipleh, langsong nyoe ka bilék. Meunyoe memang bit mantong peureulée, ka payah tamita lampôh lom. Ha, teuma nyoe teungoh kupreh-preh kawan ureuëng keu rakan nyang geutem jok lampôh. Meunyoe gak peubloe 100 juta, watée nyang meuteugak peugah nyang yum tanoh lôn abia 200 ribée, na peue-peue. Ha, na peubloe keu ureuëng laén. Ha. Artinya gobnyan peureulée péng, kadang bacut. Bacut-bacut tahu keu agama. Nyoe kan hana lôn teurimong-teurimong, lôn jaweueb bak ureuëng droen, teumasok ureuëng droen tanyong, pajan Nabi hana teurimong awak inong beujeuet meuandong, pat kupeuéh, benteng that-that. Nah, tantang kan kriet kok, han kuteurimong awak inong, hana lôn peupat peuéh. Lôn cok aneuk inong meuteuk lôn peuéh keunoe bak bilék nyoe, bak gang lôn éh awai. Man awaknyan hôi teumpat manoe pat. Sabab mé ka lôn teurimong awak, mé ka tateurimong ngon inong, jih manoe beukutu, mé ung ureueng inong na. Ha, hanjeuet manoe beurangkapat ni awak nyoe jih igroe lam gulah aju. Ha. Hai karena lé ureueng inong aurat gini tu kan, teumpat madé beumeuklé. Nah, hana ka payah tapok bilék nyan tapeugöt ulah laén. Ka jeuet lah nyan taolah rot likot nyan, lheueh 30 droe nyan inong. Man awak nyoe pakriban cara jak keu agam nyoe. Ha, teuma meunyoe teukeudi geubri idin lé ureueng nyoe lampôh jeurat nyan untuk teurimong ilée siat, ka tapeugöt keu 16 na. Ha, nyoe lôn musyawarah ngon ureueng nyoe di gampông, artinya siblah-blah nan. Ha, meuhai jeuet jih wai nan, tapi awak agam dapat na burung di lampôh jeurat. Ha, yo, ikatang dah. Ha, tapi awak nyoe blah nan mana rumah nongkrong. Ha, lôn keuneuk lakée lampôh nyan, hana kutupo-tupo. Nyang poh likot nyan. Ha, lôn peusan-peusan na soe po lampôh nyan, hana trok lé. Hana trok po nyang jak meurumpok ngon lôn. Aléh mantong, aléh ka jeuet ka ruwah. Ha, aléh bani ureueng, hana lôn tunai. Artinya hana lôn turi po nyang pemilik tanah. Lôn keuneuk musyawarah. Ha, kan hana lôn teurimong, kan brok akai lôn hana lôn tueng, kan hana lôn teumiki. Tapi, eunteuk meunyo jadeh geupeubloe, ilôn pribadi lôn hana péng. Dah ci meubloe-bloe bacut-bacut sapo. Cuman harga jih beuharga keu agama. Agama nyoe meuhai. Sehingga ladôm ureueng meunoe geupeugah, "Hana peue-peue, abi aneuk bloe ju 500 ribèe simeter sabab keu dayah." Meunyoe keu ureueng laén 50 ribèe hai tueng. Tapi hana masalah, meunyoe keu 500 ribèe, insya Allah, Allah Taala kaya. Ka lheueh tabloe-bloe nyan bak seumeujid nyang meuhai seumeujid nyan, miliaran habéh péng. Tapi na cit péng teuh. Ha, artinya kan péng geutanyoe, meunyoe memang peureulèe nyan pasti akan geujok lé Allah. Cuma ilôn uroe nyoe meunoe. Meunyoe geutanyong lé ureueng pajan neuteurimong ngon inong, pajan nyang geuteurimong lé Allah. Ha, meunyoe ka geukeuheundak lé Allah Taala, ha, trok awak nyoe mesti tateurimong, pasti akan na teumpat. Ha, lagèe nyan sagai. Cuma lé geutanyoe inoe taduek lam donya nyoe beuramal. Ha, tapeubuet putra nyang mungken tapeubuet. Dan ilôn pribadi kupeugah lagèe meunoe nan ukeue. Ilôn pribadi ilôn han lôn tu'oh susah-susah that, susah na. Nah, tasanton aneuk yatim barô, 400 juta habéh péng. Santon aneuk yatim di masjid, 400, han sép péng moto peubloe. Nyang moto itam nyang idang-idang inoe barô kan ka tapeubloe moto meutuwah. Ha, lôn peugah bahwa nyoe ka peubloe lé keudeh, daripada awak nyoe ijak udaya hana kudu pujuk kan. Aneuk miet ijak, aneuk yatim nyan dari Palembang, dari Pandrah, ibeudôh ijak keunoe, biya pat ata lôn, putra pun ujok mereka kubloe. Péng laén siang na deuh lé, lheueh lôn mutang péng bak gob. Ha, han sép cit. Ka keuh lôn peugah, ka peubloe lé moto nyoe, tapakék ubé sép. Tapakék ubé sép keu santunan, meunyo na leubeh takubah ilèe. Keu masalah itu nyang lé nyoe moto droe na biya di banjaran jak-jak, mungken aku jak lé. Ha, nyoe ka lôn peusingkat-singkat cara teumiki. Oh, meunyo bit payah jak, payah tajak memang. Na cara untuk tajak. Hana pikiran lôn. Hana lôn ci paksa, lôn peubeuhe droe, lôn peujok droe bak Allah. Ha. Bak 25 puasa, karab uroe raya. Ha, trok moto nyan. Ha, moto mirah nyan. Meuhai moto nyan ngon moto lôn. Ha, mi tapeubloe moto nyan, waboh moto jih waboh. Berarti teugeubalaih lé Allah Taala na ka. Ha, oh nyan moto gob icok, maksud teukeudi singoh hai bileu. Bileu laén nyan mantong na udép. Lagèe tanyoe cit, ka bukah bajèe nyang kana. Man teuka trok watèe gantoe kana bajèe barô. Meuhai ngon murah nyan kiban nyang geujok lé Allah. Bèk susah nyang keuneuk peugah. Ha, meunyoe brat that tapeususah droe, putéh ôk lam pruet. Kaya mu. Ha, tanyoe le-le that susah bagah that tuha teuh. Ha, iji niem hana salon. Ha, nyoe teukeudi na salon, jeuet tatempel lé meujan-jan kah. Ha, nyan keumudian seumoga na manfaat, beujeumot meujak beuet. Ha, meunyoe teukeudi na awak nyoe nyang kareh rayeuk, na aneuk droeneuh. Ha, nyang ka dara jih nyan ka trok watèe keu neupeubeuet, hana neuteu'oh peubeuet, neupaksa neupakat jak, meunyo hana ijak u dayah. Hai peue mantong i gampông, mantong ijak i gula, neubai. Bah lôn peugah ilôn, sira lôn peugah keu droeneuh. Iduek ju bapak nyang jeuet. Paleng kureueng watèe droeneuh neupeugah haba ngon jih, ka na pat neukheun. Peue geupeugah lé Abiya bunoe, bèk kaya batat-batat droe keuh. Na cara droe untuk neupeugah. Dan neumé jih nyan adalah Peue nan modal bagi geutanyoe, watée jih ka diibadat, teungoh jipeubuet ibadat, geutanyoe mendapatkan rahmat Allah. Teungoh ka jimeukawen jih, teukeudi Allah Taala ka jimeukawen, na aneuk miet. Ijih peurunoe aneuk lam pucô tanyoe. Tanyoe-tanyoe mantong rahmat geujok lé Allah. Wallahu amin. Wallahu a'lam. Sallallahu.